Pinmusayan ni Asia sa Queen of Song Pilita Corrales iti edad na nga 85 idi kalmana. Saan mo't anay pakaamo ti rason ti ipupusay tinasaong aktres bayat nga adung artista ti nangihipkas iti panangipaglayding itda iti pamilya tinasaong aktres. Iti baot a pinmusay daytoy arig na nga agtalinad as ibibiyag matlaeng gapu kadagiti kantana ken dagiti pabuyana. Kas pananglagip kadagiti napipinta sa performance na iti intablado, intayo man amamuan ni Pilita no kas ano alim matak daytoy iti lubong dagiti kumakanta kan iti showbiz industry. Ni Maria del Pilar Garrido Corrales wenno pag-aamo iti Pilita Corrales ket maysa kadagiti nalatak a pop singer, songwriter, actress, comedian kan television presenter iti pagilian a Pilipinas. Pagkaamo daytoy kapo iti naidumduma a back band daytoy kabayatan ti panagkanta na. Buksan mo ang langit at kusang mong pakinggan ang aking ligalig. Nalatak pa daytoy kas Asia sa Queen of Songs. Gapoy ti vocal style daytoy. Napadayawan daytoy kas greatest singer in the Philippines, babon iti media ken kritiko. Ni Pilita ket nakay-record kadagiti 135 nga album iti entero nga 6 a dekada a karera na. Dagiti panag-record na ket nangruna iti English ken Filipino. Bayat ano daduma ket ag-record kadagiti lengguwahe iti Espanyol ken Cebuano. Ti baligi na ket agangay ana palawapay iti pelikula ken telebisyon. Ditoy an arami ti pabuyana nga An Evening with Pilita, ana bigbig kas maysa kadagiti standards iti pakasaritaan ti Philippine broadcasting history. Ni Pilita ket maysa nga umawat iti natanok a Lifetime Achievement Award babon iti Philippine Association of the Record Industry para iti panayam amuna iti Filipino musical artistry iti global audience. May tantanok daytoy gapoy ti mawawagan as sweet voice daytoy kastamot ti iconic singing style na. Ni Pilita ket maysa idi kadagiti imo na a superstar iti pagilyana ken nagbalin a maysa kadagiti imo na a babae nga artista ana kadanon iti kangatuan nga Australian pop charts iti 1963. Ti single song na nga A Million Thanks to You ket nagbalin a maysa kadagiti sumagmamano a kanta dagiti local artista ana kadanon iti numero 1 ti chart iti Pilipinas iti 1960s. Isupaytin mo na a Filipino anangabak iti International Music Festival iti first Tokyo Music Festival iti 1972. Ni Pilita ket mabigbigbig kas maysa kadagiti Great Dames of Victorian Radio and Television. Napadayawan pay daytoy iti honorary doctorate iti music degree babon iti University of Visayas para iti kontribusyon na iti industriya ti musika iti pagiliana. Kabayatan ni Pilita ket nayanak iti August 22, 1939 ken nagpatingga ti karera na kastamot iti biyag na iti kalmana. Nupay kasta iti baot ti panangipulang na iti biyag na iti namarswa. Arig na si bibiyag matlang daytoy gapu kadagiti saan nga agkupkupas a kantana nga inbati na. Agserbi daytoy apakalaglagipan ken kuana aginggat gana. Daytaman ti silver screen tayo ita a Domingo. Ito'y pagamyo, Bombo Marilapat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!